Primeiru-Ministru klarifika deklarasaun ne'ebé hatete Ministru Agrikultura la halo buat ida. Durante konferénsia ne'ebé organiza husi Austrália no Timor-Leste, kona-ba ekonomia no negósiu ne'ebé hala'o iha Dili, entre loron 7 no loron 8 fulan Agostu, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão hetan konvite hodi halo diskursu. Iha diskursu, xefe governu hateten katak Ministru Agrikultura Marcos da Cruz la halo buat ida. Hafoin reuniaun iha Komité Revizaun Orsamentu iha fin semana ne'e, Xanana Gusmão klarifika deklarasaun ida-ne'e. Ha'u Ministru Agrikultura. Ha'u kuandu halimar, halimar ho sira, ne'e? Mas se nia la la'o, ha'u bá halo saida? Ha'u bá be tuur iha Nasá, ko'a, haree be ha'u estraga tan ema nia haree ne'e halo saida? Ha'u sosa tan haree ne'e bá mai, fahe ba fatin sira presiza ne'e, ne'e tanbasá? Bá atu rekoñese ninia servisu ne'e. Ida be ko'alia, hei, ó la halo buat ida ne'e, ha'u ko'alia. Imi karik uluk mak liafuan sira-ne'e la rekoñese ninia servisu. La'ós kapás tebes, mas servisu. Xefe governu mós repete nafatin deklarasaun ida-ne'e bainhira partisipa serimónia kolleita hare iha loron 16 fulan Agostu iha Baucau. Iha entrevista ho jornalista GMN, Ministru Agrikultura afirma katak deklarasaun xefe governu nian hanesan motivasaun ida. Ekipa kobertura, GMN.